Нөрөн-өргө күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна бара радионан истээччилэр эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, оттон бүгүн биһиги студиябытыгар күүстээх аналаах уолаттар кэлэн олороллор. Ол курдук бу соторутааҕыта Алексин куоракка Тульскай областка бу инбэлииттэр ортолоругар волейболга Россия чемпионата буолан ааста. Онно бу иккис төгүлүн бу Россия боруонса призердэрэ буолбут Василий Мордовской уонна Гаврил Тикиянов кэлэн олороллор. Дьэ, биир, биир чаас устата кинилэри кытта атах тэпсэн олороммут биһиги сэһэргэйэхпит, биһиги аһаҕас эфиргэ үллүүбүт. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Дьэ, оттон саҕалыаххайын, оттон үтүө күнүнэн уолаттар. Үтүө Киһи олоҕор араас буолар дии. Киһи олоҕор араас буолар биһиги булана бу иннибитигэр икки үчүгэй баай доруобай уолаттар олороллор. Ол эрэн бу эдэттэн биһиги баһарыахпытын наада. Бу уолаттар булана бэйэлэрэ бу олох ыарахаттарын көрсүбүт уолаттар ол курдук бу эттэхэ протез атахтаах дии. Атахтарын ампутацияламмыт этэ. Бу холобура Василий Мордовской 2011 сыллаахха дии. Онто була Гаврил Текиянов 2014 сыллаахха дии. Атахтара ампутациялаабыттар. Ону ол диэбэккэлэр кинилэр бу олох ыарахаттартан чугуйбакка күүстээх анааларын көрдөрөннөр кинилэр бу протез олордоннор билигин толору киһи курдук олороллор уонна оттон спордунан утумнаахтык дьарыктаналлар уонна билигин икки төгүллээх Россия призердэрэ буолаллар. Уонна маастарын уонна толордугут дии. Маастарын уонна толордулар. Онон дьэ бэйэлэрин бу туһунан билгэ сехтэрэ. Оттон бастакы тылы Гаврил Тикаяновка биэрэххин. Эн уопсайынан хантан төрүттээххиний? Уонна элэрдэн тугунан төрүттэнэр этигиний? Бас. Дороолорун телевизор көрөөччүлэр. Та мин Горный улууһун Маҕарас нэһилиэгиттэн дьон спортивнай баҕа нэһилиэк үчүгэй баҕайы. Ону бэйэм буллаҕыныттан оҕордохпуттан Степан Степанович Контоевка дьарыктаммытым. Тустуунан дии. Тустуунан. Это биһи поколение кини холобура Маҕараска үлэлээбит сылларыгар биһи бу хас отуччан тахха үлэлээтэ. Батта итиннэ улааппыт оҕолор бары кининэн аастахпыт тичиэр. Бары. Барта үчүгэй баҕайы оттон билим буоллаҕына туохтуубун бу. Куорат хамаандаттан оонньуубун булаайа волейболга сиидэ. Сөп. Хаһаныттан бу дьартамыкыны волейболунан уонна ол иннер дьартынар кини. Бу оһолонон бараҥҥын. Так. Оһолонон бараммын тан бастаан туохха Мин тустуу фаната буоллаам. Күрэхтиилэ көтүппэппин. Тааска билигин көрө олорбутум трюмка кастыыллаан табаарыстарым да онно кытын манна кытын дьон сүбэлээбиттэр аҕай. Онтон Чолбоҥҥо классный руководителем буолан үлэлиир этэ. Онно тиийбитим. Онно тренажердуу сылдьыбытым. Бассейҥҥа киллэрбэтэхтэрэ. Эн самородокка бар диэбиттэрэ, эһи курдуктар онно бааллар диэбиттэрэ. Онно тиийбитим. Онтон бассейҥҥа суруттарбытым, устунан онно уже тренажерга сылдьыбытым, суруйан кээспиттэрэ. Онтон ну паралифтынан дьарыктана дибитим мин. Сразу волейболлаабатаҕым. Так, онтон парлифтынан сылдьыбытым, дьарыктана сылдьыбытым. Онтон ол күрэхтэһии элбэххин нормально элбэх күрэхтэһиилээхтэр. Онно бартыгар кыттан киирэн бардаҕым диэбэттэ. Онтон волейболга киссибитим. Волейболга болаан арый хатаныы аҕабыт диэн это Оны күрэхтэһиитэ элбэҕэ волейбол. Онтон тренербит Константин Дмитриевич кайан көрөн тон дьарыктаатаҕа эбиһитини постоянно. Онно былырыын буоллаҕына те Алексиҥҥа чемпионат России буолар онно баран кыттыахайын диэбитэ. Бу уолаттары улуустан хомуйтаабыта блин нормально оҕус оонньуур дьону диэн. Та икки неделя сбордаммыппыт. Тонно мин махтаныахпын этэ туохтарга. Это СФФУ физкультурный институт студеннара кинилэр биһини кытта спарриннаһаллар этэ уонна те глухойдар түмэл истээт мөлтөхтүк истэллэр ол ол спарриннаһаллар этэ оттон биһи вслепую бардахпыт вообще хаһан да кытта хаһан да командный витка олимпийскай даҕаны паралимпийскай да витка командный туохха Россия призердара суохтар эбит оказывается хахарин инструменттар онтон биһи тиийдэхпит бастаан Пермнэрэ кытта оонньообуппут. Онно онтуктарбыт действующай Россия боронса призердэр этэ. Биир заслуженный мастер спорта баар этэ, кинилэргэ үс мастер баар этэ. Та киирэн олохтоох быһытаан дьон киирэн барбыттара биһитинэ. Онтон көрөрбүн ба. Счет 8-2 та бүттүбүт диэн аабытым чээнэ бэйэм санаабар хайдаан. Онтон көрөбүн уолаттарым диэн олох оонньуу нурукта тиритэ-тиритэ эс маннык былаана диэммит ситэн киирэн бардыбыт спокойно. Аны кыайан каастыбыт иккиспитин спокойно кыайдыбыт. Үс периодпут. 25-25 олорбуппут. Олох тыҥаһыннаах паа кисиэтэ олох. Ону кыайаастах бүттэ. Онтон чу уверенность ылбыппыт бэйэбитигэр. Кисиэхпит нөбөбүт диэммит. Ол онтон барыта бардаҕа холобура. Сөп. Наһаа интэриэһинэй. Дьэрэ, онтон Василийгэ тылы биэриэххэйин. Василий Мордовской бэйэтэ туһунан кэпсиэҕэ бэйэтэ Тааттаттан төрүттээххин дии дьэрэ кэпсээ. Таатта дьон оҕото кыйы. Оскуола дьон волейболунан национальный виды сүүрүү туох баарынан доступным көрүҥүнэн барытынан дьарыктаммытым. Оскуоланы бүтэрэн баран армия оскуолаан кэлбитим. Кэлэн баран кискэ өнө киирбитим. Чүпкискэ дии, Чүрөпчүгэ дии, Чүрөпчүтааҕыс. Онно Акима Виктор Викторовичка дьарыктаммытым, северный многоборье. Онно дьарыктаммын Саха сирин маастарын толорбутум. Маастарын норматын толорбутум да? Толорон, толорбутум, онтон бүтэрэн бараммын үлэлээбитим. 11 сыллаахха эчийиэхпэр дылы. Онтон 11 сыллаахха эчийэн бараммын общество инвалидов киирбитим сразу. Мана тоҕолоон тиэххэрэ Василий икки атаҕын быстарбытын дии. Икки атаҕын быстарбыта уонна билигин олох спордунан дьэрин онтон кэпсээлэ бу интэриэһинэй баайа. Онтон общество инвалидов киирбитим, онтон дьэ пошло поехало ехав. Аны киирбиккинэ күрэхтии элбэх булла көрүҥнэрэ. Аа кыргыттар барыта анньан иһэллэр, анньан иһэллэр. Барамын мас тардыһабы, эй, туох этэй, параличым баар. Онно тиэн кыттабын, дома тойма барыта кытыннараллар этэ. А так бу оскуола базам баар булла дии, волейбол. Онто кэлэн манна дьарыктана бу хаалтым. Оонньуур этим булла. Тим хаһан тэй? Икки сыл бүтэр миэстэлэһэ дьиэппит республика. Онно хаһан да миэстэлэһэ кыттааттылар. Все, вот билигин ошону бэйэҕит туохутун буллаххыт дии да? Көрүҥгүтүн дуу эбитер эми көдьүүрдээҕит дуу? Оттон волейбол волейбол 2 жыл Россия призердері буолан баранга туттун. Туох хиппи дьарыктына буллахпыт. Вот атын күрэхтэһиибэ баар буолла кыттыах хаһап булла. Холор мин миэхэ бэйэм оттон тустууннаан силовой оҕусту сылдьыбыт киһи буоллаам дьэ. Ону те пауэрлифтинг тиэһинэтэ чугас курдук кыран баран тон туох диэбиттэрэ Константин Дмитриевич тимирдээн бүт диэбитэ. То волейболга бытаараалары биккин диэбитэ. Ол иһин тэтиҥэтэ хараҕым кырыытынан коро-коро тренажерканы тумнан ааһабын да буоллартан тренердэри пауэрлифтиннери да киирэн дорооболоон ааһабын оттон үөһэ таххабын буолтан залга. Волейбол площадкатыгар. Оннук буолар. Ото бу киһи олоҕор араас буолар ки хасын туох буоларын билбэккин да буолаа дии. Онтон эһиги бу оһолонон бараҥҥыт хороҕор оһоломмут дьоннор бэринэн биһэллэр дии. Дьиэлэриттэн тахвакка хаталлар, олох на дьон ким эрэ буруйдууллар, онно тугунан да дьэртинэхтэн баҕарбат буолаллар, олор дьиэ иһигэр хааттаран болороллор дии. Онтон хайдах аты төһө ыарахан этэй онно эһиэхэ булана халкы бу спордан дьэртинэргитэр туох стимул буолбутай? Оттон миэхэ туох кырдьык ыарахан этэ миэнэ чэһэнтэххэ. Онтон наһаа бартын кэпсээппин, конечно. Онтон мин туохтан махтанабын, короче, бу бэйэм бииргэлээбит, бэйэм МВД структурата үлэлээбит киһи буоллаҕым. Ону бииргэлээбит табаарыстарбар олох махтанабын, махтанабын табаарыстарбар, биир дойдулаахтарбар, аймахтарбар. Кинилэр олох көмөлөспүттэрэ. Ону та баарын ону мин олох махтанабын оҕолорбор олох үчүгэй баайта. Киһи ити оруна мөлтүүрдэр кэмҥэр олох күүс көмө өйөбүл буолбуттара. Онтон наһаа үөрбүтүм. Ол ата мин наһаа зря олох ботом эппин диэн санаабытым холобура. Ол онтон сиэттэрэнтэн бу дьоммун хаккыбын наһаа подведи гымматах киһи диэн мин бэйэм туох сыаллаах уруктаах буллаам. Онтон тостубатаам харазы тэбин олоххоннуҥ маннык тыһоҥу сылдьыбатаам. Харазы восстановись буолан киирэн барбытым кэнтэ харазы тазаал киҥэр оннун маннык барты хатыр буллаам. Онно миин тон ити Усунан туох бэм ону миин ону үөрэтэн кээспиттэр эбит. Степан Степанович даҕаны оҕолдохпуттан ону үөрэппитэ хаалаабыт быһыла уонна осунан бу Маҕарас нэһилиэгэ наһаа спортивный духтаах баайа. Оннук була. Ол иһин олох ол иһин оннук маннык туох диэн тахайаабатаам ханаас. Араас биир дьарыктаныахтаахпын диэн мин хайыыр этим бэйэм билэр этим да. Сөп, дьэрэ Василий. Миэхэ ол табаарыстарым көмө буолбуттара. Аамыннай оһоломмуппу кэннэ кэлэн баран ыраахтан куораттан хантан тиийэллэр этэ. Хантаак аймахтарбар төрөппүттэрбэр махталым элбэх, улахан. Уонна общество инвалидов оҥордоо дии барыын кэлини. Имбиликкэ бастаан тахсарбар сразу социальнай үлэһитим сразу кинилэргэ тиийэн учуокка турбута. Оттон уже бараһана кэлэһинэ уже баар буоллаҕа дии. Сөп бигини бүгүн бу бу эфирге элбэх отон бу эми билин эшейбит он дьоннор көрөлөр буолтаахтар имбелиттер элбэх көрөлөр буолтаахтар оны хаха эрэ барды көрөлөр була же онон кинилерге төбү эһиги була туох болар була хатте холобур Оны иһитин көрөннөр кинилэр бу спортка кэлиэхтээхтэр, олоххо тардыһыылара күүһүрүөхтээх. Онон дьэ хайдах кинилэр кэлэллэри. Холобура ким эрэ дьэ мин бүгүн бу эми Гавриловна Василий курдук эмиэ спортун дьарытыныах баарабын диир. Ошону хайдах гыналлары бастакы хардыылара хайдах буоларый? Так, бастан турантан самородок бары билэр ити реабилит туох адаптивный центр диэн буолар. Итиннэ буоллаҕына туох баар инбэлииттэр барыларын дьарыктыыр. Республиканскай куорат эрэ буолбатах. Онон ким баар кэлэн холобура инбэлиит буоллаҕына туохха бассейна, тренажера, настольный теннис, онно элбэх инбэлиитинэй күрэхтэһии спорттарын бэйэм бааллар булаа. Ол онно бартын бор босхо айдаллар холобура. Бор босхо. Бор босхо. Онно. Кэтэһэллэр, киллэрэллэр. Тиэхтэрин Тиэхтэрин наада онно туох бээтэ самородокка туохтаах спортивный врач бар. Оны кини боллааны бу халору диагнозтарынан ханнык спортка хөпкө барарын маннык направление хуйар буллааны. Оны оны борстуй. На анны ки сложный хох. Ошону холобура ханна ханны көрүгүнэн жартына хаби? Так, онно окса бар, оксаны кырама доксунга хайылар. Так, пауэрлифтинг бар, плавание бар, волейбол сидя бар. Общее заболеваниялар волейболлара бар, уонна ити истибэттэр кинилэр волейболлара бар. Уонна настольный теннис бар, уонна ити настольные игры бар. Хабылы кини камс. Биһиэхэ көрөөччү истээччибит кыттыһар истиэхэйин. Алло. Мин бу Амматтан Алексей Снеп тиийдим. Ээ, дорообо, аха. Аа, дорообо. Бэйэм эмиэ инбэлииппин, оттон бу Ганилаах бу Василаахтан бииргэ это оонньообут уолаттарым Да, куорак, Москва куоракка Россия бараннар үһүс миэстэ буолбуттарынан ити истин аҥардабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Алексей Устиновтан диэн. Аха. Аха, ыйытыы суох да? Аҕардылаата. Билигит да? Билем Биги жертем бул. Сөп. Онутун бу улахан итии буллаҕа. Урут булаана хахалар биде даҕаны бу хамааннай туохха мес нэрик тахтар дии. Туохтар. Тура хачыллаах спортсменнер онон булана күрэхтэһии туһунан кэпсээнэр. Төһө элбэх киһи кыттыбытай хотойо хамаанда баарай. Онутун хаста кыйдыгытый кэпсээн сиһилии күрэхтэһии туһунан. Ити күрэхтэһии икки этабынан барда быйыл. Оны бастакы этаба бу Дьокуускайга буолта былырын биһи боронсу буоллахпыт те. Ону чес этабы манна хайаабыттара. Ону үчүгэй баатык тэрийбиттэрэ биһиннэрэ. Икки этаптаах сбора ааспыппыт апрель ыйга. Ата бастаан март ыйга бүтүүтэ чемпионат республика буолта. Онтон отбордаан этим Константин Дмитриевич сборная оҥордо, икки команда оҥорбута. Онтон сразу сбордаммыппыт апрель ый ортотугар дылы. Уонна иккиспит буолана после 9 мая хайаабыта сбор буолбута. Онно ол күрэхтэһиэппитигэр Оны Ороҕуна кус бириэмэтигэр. Оны үчүгэй баайы сбор буолбута. Барыта онно кырдьык онно поддержка баарын чувствуйдаабыппыт бары. Тоҕо эттэххэ бу триумфка олордубуттара питаниета олох олох үчүгэй этэ. Триумфка Триумфка тустуктара бигэ олорбут Э, наһаа үчүгэй дии. А, вообще олох аны туран триумфтан бу самородокка автобус таһар илдьэр дьарыкка барытыгар та аны массажист, спортивный быраастар лаборатория таким травма буолбут онно хараас онно тоҕо бэрдэй? Барыта олох бассейн спортивный психолог игин бассейн сауна дьарык ошо барыта олох дьиҥнээх үрдүк этэ короче. Олох үчүгэй түмүк Кынан баран онно бастакы этапка дьиҥэ оннук формабыт еще этэ. Ону просто кыһылаах батык төрдүс буолааппыт онно наһаа обидно этэ. Кама ити мин онно ити Екатеринбургтар уонна Россия икки спортивный профессиональный командалар бааллар. Екатеринбург уонна Московская область. Оны Екатеринбургтар бары заслуженные мастера спорта. Олорго хототуут. Олорго хотторбут, онно Московская область үс заслуженный мастердаахтар кинилэргэ. Олору бастакы периодка 101 14 кыайан иһими хотторбуппут. Кыылаах баайбыт. Иккис периодпут 18 18 этэ. Оннук олорон хотторобут. Үһүс периодпут уһатты уһатты. Аны Россия главный тренер эппитэ. Короче, бу эһиэхэ опыкка тиийбэт диэбитэ. Оны оны или бэйэбитин тэҕэбэтэхпит буолуо. Наһаа улуу дьону кытта хайда манна эмискэ баҕайы дии. Кыларан оронньоон бараммыт холобура. Тиийбэт диэбитэ. Биһиэхэ көрөөччүбүт истээччи кыттыһар. Истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Алло, дорооболорун. Хантан эрийдигитэй? Кэбээйи аттааттан эрийэбит. Э, аха, ыйытыгын. Ти убайбын Ганяны уонна бииргэ отуоттун сиилэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна ити оонньууларын НВК-ҕа көрдөрүөххүт дуу диэмин боппуруостаахпын. Ити күрэхтэспиттэрин. Махтал. Отон ол күрэхтэһиини уһулбуттара дуу? Ол ты это бырапа махтал Аны туох бля профессионально туолактара буллаа диэбэттэр. Онтон бэйэбит да служебного пользования диэбит курдук да маннык устубуппут да. Ата маннык туохтук диэн устубатахпын. Оннук туохтар буллаа федеральный Бэйэбит били тренировочный маннык били ким хандака ошибкалааҕын инди анализ диэбит курдукка. Оны бэккэ киирсибит кипатты ити Россия төлө амастадырын кытта ди. Олох кыйын хотто бит эбиккити. Оттон оннук курдук. Ота иһи биэссе кыйдыгыт икките хоттодугут диэбит да. Это хоҕоте мен тугу кэпсээтим дии бу бастыга таабы ха. Баһайым буолбута. Баһайым буолбут Дьокуускайга буолбут. Онтон туохха ол иккис этапка ол аҕыс хамаандаттан биэстэн кыайыбыт иккитэ хотторобут буолла. Ол Екатеринбургтарбытыгар уонна ол туохтарбытыгар Московскай областарбытыгар. Былырыын былырыын эмиэ оннук этэ да? Былырыын арый аҕыйахтар этэ дии. Былырыын былырыын э охто аҕыс команда бар. Былырыын аҕыс команда бар. Аҕыс команда бар. Онтон кимнээх кэлэллэр арбаһына? Донбасстар, Донецк куораттар. Вне зачета диэннэр. Толору эмиэ официально киллэриэхтэрин баҕараллар быһыылаах. Толору эмиэ былырыын кинилэргэ 0-2 2-0 кыайан иһэммит 2-3 хоттораалы вне зачета булла. Онтон быйыл буланан наоборот 0-2 хотторон иһэммит 3-2 кыйдыбыт. Хайа да? Оме улахан баайын реванш диэбит. Россия, Бразилия Олимпиада кисибит курдук кыйбыт капатта. Хотторон иһэн. Сөбөтүн күстээх манна кыйбыт. Ол Донбасстар ден туохтар үчүгдэр. Украиналар. Урукку Украина. Сөп, онтон туох булла ди? Кура-кура таһама хайдаҕый? Тэрээһинэ хайдах ылаады дии? Иккис күрэхтэһии буолла дии. Хахайртан тахсыбатах чанга атын бай күрэхтэһии буолар эбит. Биһиэхэ открытие, консерв, бырааһынньык ыһыах курдук. Антах кэллэр дьэ построились, стройдаатыбыт, күрэхтэһии саланна тыл эттилэр, бүттэ. Били кимнэ оонньууллар этэллэр, уже хааланна барда онно. Боростой оҕус. Боростой оҕус. Итиннэ боростой оҕус гынан баран туоҕа условията уонна уровень олох таһыччы буоллаҕа дии. Онтон организацията аһаҕастык этэбин хаха хэригэр аҥардатаар тиийбэт. Вот биһи туох буолла дии. Хаха хэригэр аһары үчүгэй ыытабы буолааччы. Былырыын былырыын ити тренербит эппитэ Константин Дмитриевич тиийэн бараҥҥы соһуйаайаҕыт диэбит. Арый боростуой соҕустук организациялара буолара иһит наһаа помпез Эрдэттэн билэмнээбитэ да. Торжественный туохтарга биэрнэ абы буолуохтааххыт диэбит. Онно ата көрдөхпүнэ кырдьык боростуой соҕус курдук этэ. Манна тойук ырыа буола дии. Манна кыра да күрэхтэһии лохтуора курдук ааһар. Эһиэхэ булар неме дииллэр. Күрэхтэһээччилэр. Ото ол уосанан күрэхтэһиилэри манна улахан эбит. Улахан күрэхтэһиилэри бар. Ото бу быйыл манна буолбута диэн. Тон бааспыккыт барар тахпытын эти бары ыйталлар. Хахар хаһан өссөҥөрөҕөт дииллэр. Ону бу манна бу быйыл буолбукка олох кинилэри бартын олох үрдүк таһымҥа көрүстэхтэрэ диэбэтте диэн. Ону бу ыйталлар звондааннар хан таксиларгыт нөмерин аэропорттан да гостиница этин дииллэр буллар. Олох олох куттарма манна хити көссөллөр. Даже так тен соһуяллар хүү колобура. Онтон соһуяллар көссөллөр тагандас. Манна Эйзан да көкөрүшлер ду? Хук булай. О, бәгат туохтан тинжак. Төлән Бәбит бар бар булап. Таксинан да. Онтон бу Алексин ден курак болбут Тульская область хайдаха битей. Блин, туохтары хайдагай. Глаз ту ната. Погода хайдагай. Күн жыл туруга. Класс. Қар түһүлгете. Қар түһүлгете де. Кыра кыра курат була де, Алексин. Кыра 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 курат ола. Ыһыллагас, ата ыһыллагас тим болду туох. Маннык эби курдук маннык компактнылар баттар. Холобур, ата спортивный базалар олох супер, короче. Олох үчүгэй. Условия олох. Условия олох идеальный вообще. Келес келес дьоннор келес атастеринен бартын спокойно сылдьаллар. Киири тахсы проблема буотах. Питаниялара шведский стол. Уксе. Онно хоккейный площадка. Хоккейная площадка, бассейн, футбольное поле, легкоатлетический манеж. Туохтара бар, охчуттар, тренажердар. Бу спортзаллар гына бик баалар энне. Сөп, наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буола турар. Бу кылгас рекламаны тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна телевизионнан көрөөччүлэр эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу соторутааҕыта бу Тульскай областка ыытыллыбыт инбэлииттэр ортолоругар волейболга Россия түһүлгэтигэр үһүс миэстэни ылбыт Василий Мордовской уонна Гаврил Текеянов ыалдьыттыы олороллор. Аны дьэ күүстээх анаалаах уотарбыны кытта кэпсэтиибитин салгыыбыт. Оттон бу волейбол волейбол диэтибит тимааттан оны быраабылатын билинэ бэккэ олорор эбит. Дьэрэ быраабылата арый атын де олох атын буллай туохтан көннөрү волейболтан де. Тоҕо диэтэр иһиги булана олорон оонньуут де. Олорон оонньуут. Олорон оонньуут дьэрэ кэпсээрэ Гаврил. Хайдах хас киһи кыттары хайдаҕай быраабылата. Киһитин ахсаана биир алты болар. Первая зона, второй зона диэн биир барта волейболиста араас билэлэр булар. Биир быраабылата почти оннук курдук гынан баран площадката так алта да бес уһуна уһуна 5 метр, туорта туох метр, 6 метр болар була ди. Туоға сеткатын үрдүгә метр 15 болар эр дьоҥҥо. Дьахталларга боланы 105 сантиметров. Метр 15. Онно туран буллаҕына биир атын быраабылата диэн холобура тип подачаларга сразу блоктаах көһөп. Сразу блоктаах. Сразу блоктаах. Туран блоктаах. Ол тугун нюансын атар. Онно буллаҕына эн олорон оронньу буолуохтаах бу бэһис точкаҕыттан сиртэн мостаттан таары юохтаах араары юохтааххын. Араардын да школын аңлыга бар. Онно туох суута турарааһына бар тиби. Онно лан туох Сибирь ураты диэн туох батта. Биир дорогой киһи өнүрдэ. Это Россия быраабылата. Россияҕа булана биир дорогой киһи өнүр. Онна биир минимальный гырых киһи. Холобура трамбалаан киһи мен бэлиит болбатах курдук диэн. Илиитэ манна четере токуруйбаан ин диэбит. Кыра чийле онна онна түөт Түөт бода бу поражение полного на аппарата дем курдуктар. Сөп өйдөөтүм аха. Сөп биһиэхэ өссө биир киһи эрийэн тиийдэ. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Дорооболорун. Хантан эрийдигитий? Аматта диэбит. Э, ыйытыын. Аа, мен ити Аматтан Василий Николаев эрийэбин. Истэбит, истэбит, ыйытыын. Аа, ыйытыы ота мен ити историяны кыратык кэпсээри гынабын, волейбол историяты. Кылгастык олох быһа тардан кэпсээри. Аа, ити сидячий волейбол диэни Полина Никентьевна Алексеева бастаан хаалаабыта ити спартакиада. Аны спинальниктарга ийэ аны барыта кэлээскэлээх дьон оронньуга түбүт. Антыгов ити хайдан-хайдан дьэ изрелишнэй буолан хайдан-хайдан билим бу олохтааны туохха иин саха буолуой уолтар. Кыргастык эттэххэ аны ити уолаттарга эҕэрдэ. Сөп. Сөп, махтал. Ити Полина Алексеева хаҕалаабыт диэтэрди. Билэбит ати кини аатынан күрэхтэһиилээхтэр тынамнар. Онтон быйыл ону ол нерүнгүрүлэр ылбыттар этэ. Ону нерүнгүрү күрэхтэһии буолтан күрэхтэһэ баран иһэммит тиийбэтэхпит диэ. Алдаҥҥа тохтотон кааспыттара гайылар. Уруна эмискэ хаар буотуспутал снегопад балаабытын Алдан лыжный базатыгар оҥорбуттар ол күрэхтэһиилэрин. Сөп. Дьэр оттон хаха эригэр хылга хас күрэхтэһии буолар бу волейболга? Так, Саха эригэр чемпионат республики буолар, фестиваль буолар сайын. Оны республиканскай турнир бар. Так, оннук наһаа буолбатах. Так, он эти икки сыл буола-буола Спартакиада инвалидов республики буолар, ол үчүгэй баа күрэхтэһии. Ол онно ол онно буолар. Онно онно те туохха. Отон Россияҕа күрэхтэһиилэр элбэхтэр буолар. Кыма би бу маны пока бу официально гыра барар диэн буолаайа. Хылга биирдэ диэбит. Хылга иккитэ буолар буолаайа. Быйыл иккитэ былырын биирдэ буолта быйыл быйылгата иккитэ оҥордулар. Бастакы этап, иккис этап диэн. Онтон дальше биһи сайдабыт дии буоллахпытына маны руководствоттан өйөбүл баар буолуон наада, элбэх күрэхтэһиилэргэ диэхпитин наада, сбордарга диэхпитин наада, дальше маннык хайдабыт диир буоллахпытына. Аны туран биһи бу маннык просто улахан күрэхтэһиигэ кыттыбаккара наһаа палаанканы үлэтээстибит быһыылаах бэйэбит даҕаны. Ону блин Бастыбатын барааттаах сразу. Ону хаатар икки жыл субуруччу дии холобура. Мантала металлер идиилер была уже. Ону блин по DVD кыммах курдуктан туох-туохпутун наада буолла. Элбэх күрэхтэһиилэрбит сылдьыбытын наада буолла. Аны туран мин туоҕа тиэппин баарам. Ити Нарская застава диэн баара бит Ити саҥа кулууптаахтар эбит. Ити. Кимнээх? Санкт-Петербургдар хаалбыттара бу күрэхтэһиигэ. Бэйэлэр эдэр баҕалаттар миэтэ тоҕуһунна айал Лазарев курдуктар 5 улан олордутулар ааспыттара эдэр уолаттар. Олор ити протоколга көрдөхө 3-0 кэйбиппит са. Онтон дьиҥэ оонньуу оннук нырык тыҥааһыннаах 25-23 барта партиялар. Олох нырык тыҥааһыннаах киси буолбута. Оны ол Донецкайдарбытын кытта холобура. Оны эһиил олох ыарахан буолара буолуо, блин Омскайдарбыт кэлиэхтэрэ, Пермнэр кэлиэхтэрэ. Ити үһүс да миэстэбитин хайыыр олох ыарахан буолара буолуо диэн. Оны олох үчүгдүк биһи Холу селекцион, селекционный үлэ диэбит курдук эдэр уолаттар игин мунньуохха наада, хомуйуохха наада эбит диэн аатым. Уопсайынан бу хайдах сүүмэрдээһин барбытай? Хаха эригэр төһө элбэх киһи бу бу көрүҥүнэ дьарыктанарый? Уонна хас хас киһитин талбыккытый? Уопсайынан бу сүүмэрдүүр хамаанданы, сүүмэрдэмэ хамаанданы хомуйар төһө ыараханый? Оттон сүүмэрдэммит хамаанданы туох тренер, главный тренербит Константин Дмитриевич Кумир буллаҕа. Онто биһээппэт булла кимнээх хайдылар. Кини просто онно расширенный список оҥорон каһар. Онтон сбордар ким хайда дьарыктанартан ону таһымыттан эмиэ көрөр буллаҕа. Онтон этэр буллаҕа. Ол ата киирэн баҕалаах киирбэх буллаҕа. Ата дьиҥэ баҕалар буллаҕа. Баҕалаахтар элбэхтэр буллаҕа. Сөп. Аны бұл аны маннык бар де былырыын туохха бу Олимпиадаҕа Алена Дмитриева диэн барыахтаата дии. Барыахтаата. Барыахтаата, но ити санкция оҥороннор ити барбата дии. Онто ол кыыс бахана тиийди. Онно кыргыттар волейболлара төһө сайдан иһэрий? Оттон туох бу Алена билигин туохха бу ноябрь ый саҕаланыыта чемпионат Европы Хорватия буолар. Ол онно учебно-тренировочный сбор бара сылдьаллар билин холобур мужской уонна женскай командалар. Онтон бу биһи кыргыттарбыт мин холобура бу чемпионат республика бүтэһи бу март ыйга буолбутун бэйэм оценкабынан то мин бэйэм лично бэйэм мнением буолар. Ким даҕаны мнение хайааппын. Бэйэм көрүүбэр биһи кыргыттарбыт кисиэтлэр диир. Үс олороллор явно. Олох олох ону хайыыбын олох. То така оннук мөлтөхтөр буолбатах биһиннэрэ. Холобура. Аны туран онно буллаҕына аны тураннар туохтуулар. Ити Россия сборнайтан буолар основной бэйэлэрин би командаларын бэйэлэрин турара аһаллар. Холобура би команданы. Эбит. Онтон запаснойдарын буллаҕына тери маннык туох мөлтөх командаларга биттэриллэр эбит. Онтон да ки ыллаххана бараллар холобура кисиэхтэрэ диэн. Онтон кыргыттарбыт тоҕо кисиэттэр бу туох хаччы аҕайах буолан кыттыбаттар да? Дуу эбитэр бэйэлэр кыттыахтарын баҕабаттар хайдах? О, кыттыахтарын баҕараллар буллаҕына. Онуттан ону түпле туох өйөбүл наада диэн. Өйөбүл баар була. Хаччы көрүллэн наада буллаҕына. Кыттарга эрэнэбин эбээн холобура. Мөлтөхтөр буотах диэн. Уонна холобура бу Россия сборная эмиэ мөлтөх команда буолбатах. Бу былырыын Рио-де-Жанейро Паралимпиадаҕа Америка командата бастыыр. Онтон была быйыл Кубок мира кэлэллэр холобура. Оны Россия сборная была пол группатыгар кыайар, уонна финалга кыайар холобура Америка. Паралимпийский чемпион кэлэрэ. Действующий чемпион кэлэр быйыл. Олорбут да биһиги баха кыһа бырахтаата дии. Россиялар кытта. Кыылаах баайы. Сөп, сөп, сөп. Дьэ, онно бу эһиги нар спорду кэпсээтигит дии, волейбол туһунан дии. Атам олоххот волейбол эрэ буотах буллаа дии. Иллэн кэм үтер туһунан дьарыктанаат. Дьэ, Василий. Мен Онно онно ханда үллигини арба. Үлэлээх булахат. Мен үлэлиибин аха. Ханда үллигини? Коррекционная школа восьмой виттагы үлэлиибин баспытаатал. Баспытааталынан дии. Дойдубар тыараһаҕа. Хаһыс сылгын үллигини? Бэс сылым болла. Бэс сыл, не наһаа үчүгэй дии. Онно өссө тугунан дьарыктанаҕыный үлэн кэнниттэн осунан. Үлэмиттэн основной на Он тугунан дьарыктанан үлэлиибин биир күн отдых оттон уже антан атыһын свободно да билиэн булла план. Ата бул тургу иһэ билир булан. Булт эбиһэт була. Эр киһи Хаас күһүн. Хаас күн бултуур. Эбиһэт. Сөп, Гаврил? Отон бэйэм билигин табаарыстарбар тутууга үлэлиибин. Тутууга дии? Тутууга. Уонна туохпуту бу таксилыыбын. Уонна те бэйэм лошадь табаарыстарым буллаа дии. Ону бу дьарыктанарбын иин баппаттар короче. Ону ону наһаа улуу тутуу буолах буллаа. Ону мас дьиэбдүнэн сүүрүкэли. Ону арый миэхэ хөптөөх оҕус үлэлэрин биэрэллэр холобура. Ону үлэлиибин. Уонна те бу дьарыктанарбар буллаана кинилэр ыыталлар холобура. Миэхэ манна препятствие буолбаттар. Наоборот поддержкалылар. Наһаа үчүгэй эбит дии. Оту бэйэн иллэн кэмҥэр тугунан дьарыктанарга сөбүлүүгүнүй? Оту иллэн кэммитэ дьарыктанабыт, хайыбыт уонна бу туох таксилыыбын иҥинниибин. Ээ дии. Оту бултуубун иһин дуу? Ото урут бултуур этим. Ото бу ото блин бу быйыл иһин барбыт кету. Туохха. Онто атын спорду хэҥээрэн көрөҕүт дуу? Футбол, тустуу, бокса? Тугу тустуу фаната буллаам дии Тустууну олох постоянно көрөбүн. Тон 2010 сыллааххаттан маннык диэттэххэ отпускабын ылбытым да соҕотох бэйэм чемпионат мира бастыгы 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 Москваҕа дии. Москваҕа баран. Онно баран баран илэ харахынан көрө көрбүтүм. Харахпынан көрөн көрбүтүм. Онно сө Улахан фанат эбиккин дии. Хамай Хакайын улахан былааҕын тутан турбут мин быһылаатым онно Хата хаска көтөн көрүмэ. Онно онтон да Москваҕа биир табаарыһым көрсүбүтэ. Онно оннук те. Ошону биирдэ бар хартын да бол? Аа биирдэ бар хардыбыт. Оннук сөп түбэһэ албыта. Холобура. Сөп сөп. Быйыл булана Европа чемпионата туохха болар ди? Дагестаҥҥа. Был Ахил. Ахил де. Ахил, Каспийскай диир. Каспийскайга, Ол онно ме барыахын сөп була. Биһи уобут кыттар булаан. Дьэрэ Василий, эн тун ханнык көрүҥү маны кэтээн көрөҕүнүй? Ханнык спорт көрүҥүн? Барыттан кыра кыралаамыллаа. Атаак сонно диэн хуох баалах. Отен бұл туохха улана туохха хотугу муну говория мастер гинди. Билигин кэтээн көрөҕүн ду билиҥҥи дьоннор туохтарын? Билигин хуох була. Билигин улаханнык хайаабакын дии. Сөп. Эн хас сыллаахха тола бу күнү мастергын? 2005 сыллаахха. 2005 сыллаахха дии. Студенттыы сылдьан да? Студенттыы сылдьан. Сөп сөп. Мастеры толоро дии ыарахан дии. Хаха да эрэгэр дии. Хотугу. Иккис мастерга тэһэбит. Мастергытын толор дубут дии батта. Толор да. Онно туох нааданы ити бу волейболга мастергытын. Волейболга Икки сылгытын Россия призеры болду. Шана мастергытын. Туох ден. Бастыгы 200 места мастер. Төрдүстэн тискерлик кандидат мастера спорта ден. Де. Ошону те документын чөйдө хити сахатна мастергытын номерин ылаҕыт. Онна антах министерство спорта да. Онна кэтэһэм олоробут. Чана аҕыйах эһиилгэҥҥэ чана туох удостоверение кэлиэн сөп эбит дии. Бу бу маннык билигин баран бириэхтээх ол хаачыска бутун Дьэ чана бэт эбит дии. Онон чана олох маастардар олорор эбит кити. Буоллахпытына буоллубут дии. Эрдэ өлен. Сөп. Уонна дьарыккыт тугун режимин кэстиэхэйин. Хаста дьарыктынаҕытый? Неделяҕа дии. Оны хылга осына хайда барар иһи дьарыккыт. Мене мин деревнеттен кэлэр буллаам. Мин ону онньообоппун, хайааппын тиэмин мэлэ паастаһааччыбын эрэ деревнебэр. Дьарыгым олоро була основной. А так манна сборга кэлдэхпинэ дьарыктанам чабанна. Онон бүтэр. Волейбол тен туох булла дии маннык. Хамаанда онньута булла дии. Бары бары биир биир хомоҕо биир сутурук курдук онньуктаах булла. Ким ким мөлтөөх, ким күүстээх өрүттэрин барытын билиэхтээх була хамаанда. Ким япастыыбыный, ким быһарый, ким блоктуурый дии. Ол ол оннук сүүмэрдиир дьарыктар хайдах буолаллар? Оттон Константин Дмитриевич бэйэтэ хайыт буллай биһитини холобура. Ону ото мин дьарыгым туох мин куоракка олорор буллаам дии. Ол иһин постоянно баарбын бу самородокка дьарыктанабын холобура. Уонна то сборка кэллэҕинэ бу уолаттары кытта эмиэ туох постоянно мен баарбын буллай. Отон тренер бэйэтэ быһаарар ким хайдаҕын блоктуурун, туохтуурун, хайдах момеҥҥа. Итиннэ дьиҥэ мен санаабар ити профессионально дьарыктанарбыт эбитэ буоллар дии. Холобура инне олох автоматизм эти Москвалар, Московская область Екатеринбургдар курдук ол роботтар курдук буолуо тибиттяны холобура биир икки ылына холобура даже маннык хастааппытына диэханы холобура Колом оннук биһиэхэ случай суох буоллаа. Бу күрэхтээх барыахпытын икки нэдиэлэ, биир нэдиэлэ иннинэ туттуллар. Үксүлэ быдан тыаттан киирэбит бары. Холобура. Бу куорат командатыгар республика команда куораттан хаспыт блин икки буолан барды куорат командатыттан холобура. Онна ала бар улустар бат. Улустар де. Түмсәргетер ыарахан оҕо эбит дии. Ыарахан оҕо. Билин уһуол хабыллан иһэрдэй. Оннук буолар. Сөп. Онтон онньургутугар ким хайдах турар? Ким нападающий, көмүскэнээччи? Эһи хайдах онньуутун? Мин турарааччыбын. Эн турараҕын да? Мин турарааччыбын. Мин була барыты дьон быһылаах. Барыты. Быһаҕын даҕаны Защита скидка тоннук маннык диэбит курдукка. Оттон лидербут ким? Семен Слепцов кини хайыр та уонна ти та уонна ти Никита Лобанов баар Амма була он мин маастарбыт сөп сөп массыына доровойбут Онтон улус күрэхтэһиитигэр бэйэҕит республика күрэхтэһиитигэр бэйэҕит улускутун аатын көмүскүүрдэ. Мен куорат командатын Эн куорат командатын да? Куорат командата. Улуспуттан киирэн булла. Сөп. Онно тренерге көрөр булла дии. Тренер көрөр көрөн бу киһи үчүгэй эбит диэн. Бу спартакиада дьан онно көрөн талар булла. Онно булла. Табы республика күүстээх командалар бу туох хаамай күүстээхтэрин тэтэ Аммалар, Мэҥэ Хаҥаластар, Сунтаардар уонна бу Дьокуускай командата. Ити ити командалар били туохту основном төрүгэр киирэллэр. Сөп. Димаҕын кэлэн бараҥҥыт кэпсээбиккитти ити протест туһунан элбэх киһи билиэн баҕарара буолуо. Бу протест ыныр ыһыналаах ыһыналаах батта билигинди. Хас болары биир атахха? Та мені почти миллион аҥара курдук буолар. Миллион аҥара дии. Онто үгү планы икки жыл буола уларыйар дии. Мен икки жыл буола уларыйар. Меним икки жыл буола уларыйар. Аа, икки жыл. Эйинем өссө икки булла дии. Олатын мөлүйүөн була дии. Оһо мене 370 хаст. Отун бэйэтэ хэттибисин таха болар була. Түс Биир үчүгэй масына. Биир үчүгэй масына. Дьэ, аны хайдах оҥоттор оҥотторбуккутуй уонна ханнык фирманы бар барын итит кэпсээн эрэ. Тоҕо диэтэ бу элбэх киһи интриэргии буолта. Дэриэбинэ ыраах дэриэбинэлэргэ олорор дьоннор. Итини ханнык программанан тугунан? Общество инвалидов бар улусайы. Олар бартын сүбэлээн биэрэллэр, туох баар кумааны барытын биэрэллэр, бырааһын барыта бэйэтэтэн биэрэр, онон бэйэм баар буолуохтааххын. Ол баккаанар. Туох баар барыта бэлэм, ону бэйэн баарар улахан наада. Оны киртиһиэххэ да наада. Кумааҕы киртиһитэ булар. Ата улахан киртиһи да буоҕа дьигинэ. Барытын улускар оҥорон биэрэллэр, бэйэн баарар улахан наада. Ошону билигин онду хайдан турар булла. Ошону бартын оҥорон береллер, онно бэйэн тиеңин эме оҥоттороҕун да кири хыл буолуо да. Икки жыл буолуо. Размергин ылаллар онно оҥороллор. Слепок ылаллар. Слепок ыламмын түгэн дьас. Шөй ба. Мен холобура иһини көрөн бараммын олох бэйэҕин эппит ахата билиэм хоҕа дьа холобура. Партиясыне. Олох баша олох үйрэ дьэринди. Шөй ба говорил эме олох Дии биллим мин эйин көрө көрө буламмын ти. Ол иһин киирбиккэр олох соһуйдум диэбиккит. Онон наһаа үчүгэй иһигэ олана оҕото туох буллаайа. Олох бу олох ыарахаттартан бэриммэккэ бэйэҕит экэрэтиһэҥҥит бу туох протез оҥотторон Ыһыналаах протез оҥоттобуккут дии. Ыһыналаах. Биири бу германскайдар биирдэр. Германскай дии. Оттобук диэн. Онтон өссө крутойдар бааллар. Икки аҕам мөлүйүөннээхтэр бааллар. Онон уонна бу бэм мечтам диэн туох кайыкпын баҕарабын. Ити беговой протез оҥотторуохпун баҕарабын. Өссө бүгүн тугунан реабилитационный центртан кэллэм де. Онно протезнай туох бу саҥа протезпын ыллым уонна өссө купальный протез тэнэми биэрдилэр. Оны те ыйытластым эти туоҕу сүүлэр протест. Ону ону бэйэн баҕардын да маннык кэлбэккин диэтилэр. Мин спортта тиэрэ хадатаайство түһэрэн команданан бары түһэрин диэн. Ата манна оҥорор кыахтаахтар. Кинилэргэ перечиҥҥэ оннук протест суох. Киирбэт буоллаа. Оны куон кинилэр перечиҥ уһуотан хуриэм эрбэттэр. Элбэх киһи бар буланнар. Ону арахсаллар эбит. Кылгас дистанция сүүрэр, уһун дистанция сүүрэр протестар диэн методтар эбит, оказывается. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Онон дьэ эһиги элбэх киһи көрбүт буолуохтаах, элбэх киһи эһитин убаастаабыт буолуохтаах. Онон эһиги дьэ кырдьык улахан дьыаланы оҥоро сылдьаҕыт. Онно бу спорт бу Хаха Һэрин сүүмэрдэмэ хамаандата киирэҥҥит бу Хаха Һэрин аатата сылдьар буолаххыт дии. Билин даҕаны онно иккитэ Россия призердара буоллугут, онно бэйэҕит улуускутун даҕаны бу республика таһара булаххыт дии үрдүк таһымҥа. Онтон эһиэхэ биһиги булана бу көрөөччүлэр, истээччилэр, журналистар аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Олох туохтан чугуйбакка олох бэйэт үлэлээххит этэргэ дылы оннуттан хыллаах хоруктаах дьабылахыт. Хыллаах хоруктаах. Сөп. Онно бэҕэт баҕа санааҕыт. Эн баҕа санаан эттин дии. Олох сүүрүөхпүн баҕарабын. Василий эн баҕа санаан. Хаамыт улахан баҕа санаан ханныгый билигин? Баҕанам да. Үлэҕэ хойдаатах киһи. Олох үлэҕин үлэҕэр олох хойутаабак хойутаабакка хайыым була дии. Ато өрүспүт хабыллан эрэ дии. Ээ, билигин аны туох буолла барарын устукта да бит. Тобу билин бүттэ даҕаны бит кинини переправа паромҥа киллэрэр. Ээ, кырдьык туох эбит үчүгэй баҕана эбит. Билигин туох да мэһэйэ туга суох тиийэхин наада буолла дии туоххар төрөөбүт улуускар онон дьэ туох суол ыарахаттардаах билигин. Сөп уонна бэрт сэргэх кэпсэтии буола турар. Онон кылгас эмиэ реклама тохтобулга билин барабыт. Уонна кэпсэтиибитин эмиэ салгыахпыт. Ханна да аратыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радио истээччилэр уонна телевизионы көрөөччүлэр эһиги тайм аут биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты олороллор Василий Мордовской уонна Гаврил Текеянов. Дьэрэ. Эһиги дьэ Россияҕа ките призер буоллугут, бэйэҕит таптыыр үлэлээххит. Онтон эһиэхэ бу спорт тугу биэрдэй? Гаврил. Оттон миэхэ тугу мин балаһыным олох туох булааллаатын булааллаа диэн. Спорт миэхэ көмөлөстө диибин. Холобура, билигин манна онно манна ытыы хоҥу диэбэппин буоллаа. Спорт баар буола мин арый тостубакка холобура туох диэххэ дуктаах буллаам дьэ. Ол иһин маннык барыта дьонтон итэҕэс курдук санаммаппын холобура. Оны барыта чү анаа түбэппин холобура. Оннук буолла. Василий? Миэхэ кырайдахпына спорт бииргэ баар этэ. Билэн да бииргэ баар. Стандарты бииргэ булуа. Спорду олохпун олох олох атаан Бастаан аннык олох. Олоҕун аргыһа оҥосто дьаблаан. Кырайдахпыттан бар. Денданова. Сөп. Биһиэхэ көрөөччүбүт истээччи кыттыһар. Алло. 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 Алло, истэбит. Алло. Алло, истэ. Дорообо, хантан эрийдигитий? Кэбээйиттэн эрийдибит. Бу Кэбээйи улууһуттан, куораттан эрийдибит. Анна Гуляева диэн. Ыйытыыгын? Итилэртэн ыйытыахпын баҕарабын. Эдэр ыччакка тугу сүбэлиэтигитий? Спортка тардыһар курдук. Холобура, манна эдэр ыччаттар бааллар эрээри, тоҕо эрэ улахан дьарык суох диэмин көрөбүн. Мин бэйэм көрүүбүнэн холобура. Сөп, махтал. Өссө биир ыйытыыны истэбит. Алло. Your conversation will be Сөп. Арахсан хаалла. Сөп. Атын бу эдэр ыччат. Кырдьык бу хаха иһэригэр олус элбэх бу доруобуйатынан хааччахтаах дьоннор бааллара буолуо дии. Ону бу биһи эфирбитин эмиэ көрөлөрө буолуохтаахтар. Кинилэр эмиэттэн бу иһиттэн эмиэ сүбэ ама истээринэ аллара буолуо. Эһи бүгүн улахан дьоннор булахатти. Россия кытыгуллаах призердэрэ. Эрэтэн Василий. Тугу сүбэлиэн этэйин эдэр ыччакка? Имбилтеге да. Имбилиттерге даҕаны уонна уосунан бары эдэр ыччакка. Главное дьиэ олорон халымыха наада. Имбилтеҥ этэбин ити. Олордон даҕаны уже тахсыбаккын. Бастаан тахсыбатылар даже олорон хаалаллар. Онно уже бары буруйдаахтар, кинилэр буолбатах уже оннукка туохтан эти токуйдара оннук буолан хаалар. Ин токуйдара сыыһа дьаһаным кинилэр. Бастаан тахсыахха таҕыстахха барыта баар буолан буолла. Тахсыахха, билсиэххэ дьону кытта дии. Элбэхтэ онно манна тэрээһиннэргэ дьиэххэ күрэхтэһиилэр кэлиэххэ дии. Киһи чана өй санаата да хайыр була. Онтон оннук баар булантан баар көстөн иһиэ булар. Бэйэм булар булан. Онтон дьэ уопсана бу көрөөччүлэргэ истээччилэргэ туу баҕарын этэй. Хахайыр олохтоохторугар. Туу баҕар хайыр. Спордунан дьарыктанын. Спорт туохха да куһаҕаҥҥа тиэрдибэтэ. Оннук була. Наһаа үчүгэй. Эрэ, Гаврил. Мен туох диэппин баарым. Бастаан эн биир ыарахан буолуо, конечно. Тоорохтор кыбысталлар эбит диэн аатым. Оны хаҕылыаххара наада эбит. Холобур мен көрөбүн этим. Эдэр уолаттар бааллар нормально оттон яны эмиэ хайдара бары кыбыстар курдуктар гинэ сорохтор. Эдэрдэр баар кыбысталлар буолуо. Оны та кыбыстыбакка гымдартан иһэн хайа. Оны туох отон Вася бүтүн курдук спорт куһаҕан оҥорбаппын баатын обществоттан холо итэҕэс курдук санаммаппын холобура по крайней мере санаммаппын онон баҕарабын онно онуттан мин буоллаҕына бу ситиһиибитин буоллаҕына бэйэм табаарыстарбар биир дойдулаахтарбар маҕарастарга саха иһин олохтоохтору аныыбын диибин Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Оннуттан халгыытын эһиил туох туох күрэхтэһии баарый? Эһиги сылгы соруккут. Эһиил оттон бу чемпионат России баар була дикке таба. Оттон оннуттан руководство юрэ була сатын күрэхтэһиилэргэ баран күрэхтэһиэп баары холоро биһиэхэ булана туох сайдыы булла диэбэтта. Оны те эдэр ыччаттара эмиэ билим бэйэбит курдук маннык туохтара ограниченный туохтара. Уолаттары дьоннору ыҥыртыахпын баҕарабын. Уонна элбэх киһи баар буоллаҕына конкуренция баар буолар. Конкуренция баар буоллаҕына сайдыы баар буолар. Ону конкуренцияттан ийэ куттаныман диибин холобура. Уонна буоллаҕына эһиил биир улахан күрэхтэһии чемпионат республикатын кэнтэ бу саха иһигэр улахан биир күрэхтэһиилээхпит спортивный игры народов саха буолар дии Аммаҕа эһиил. Э, Аммаҕа дии. Онно киирбитэ дии программа. Онно волейбол сиидэ баар да. Онно да аан бастыгытын ыытыллар. Аан бастыгытын ааха. Онно хата руководство өйдөөбүт. Ол онно да иэдээннээх киисилэр буолаллар. Дьэ, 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 кырдьык интэриэһинэй буолар. Онно сө ыллыбыт да бара бу биһи барабыт диир кыахпыт суох билин тоҕо этэ Константин Дмитриевич отбора аһаҕыт диэбитэ. Ону чемпионат республика өссө бэлэмнэниэххэ наада. Билин ону билин Кавказ улуустар бу холобурат аммаларын олох бээлэрин аммалар итак үчүгэйдэр волейболга. Уонна билин өссө олох ылабыт диэннэр бу кинилэр былырын быйыл биһэ хоттордулар холобура республика. Биһэ онон буоллаҕына Олор реванш ылаллар явно диэн. Жестко бэлэмнээх. Хайда олох туох ойупатта бэйэтэ интрига буолбут. Республика Мэҥэлэрин даҕаны миэлэ мөлтөх команда буолахта. Токускайдан биһи да миэлэ токотторобут киба баппыллай холобура. Хайа татталарбыт. Сунтаарда. Хайда хадай. Отборга киирбит киһи, ама тиийбит киһи. Сөп. Оннотон билигин лидерде кимнээхтэрий бу республика иһинэн ти. Ото бу быйыл Имбириттер волейболларга. Тэмит туох Аммалар, Мэҥэ Хаҥаластар, Дьокуускай уонна Сунтаар. Уонна те өрүс уҥуордарбыт тэми үчүгэй буолан эрэллэр эбит. Эти үөһээ Бүлүүлэрин Билигин булана туох булана ити Спартакиада киби булана бары бары кэлэллэр булла дии. Урут булан Дьокуускай туох республика чемпионаты бар кимнэр акасынахтарын иһэ булла дии. Онтон билигин булана очко берэллэр бары кэлэллэр булла. Билин жарпа булу. Зачет Ол иһин билигин Этэргэ ылы приказном порядке кэлэлэ булай. Отону хочешь не хочешь вынужден да диэн. Вынужден кэлэлэ. Сөп. Биэхэ өссө биир телефон киирдэ. Истиэххэйин алло. Алло, дорооболору. Дорооболору. Хантан эрдигитий? Бу Уус Алдантан ийэбит. Ыйытыгын. А, ыйытым булааны маннык. Эһи бу пропаганда курдук бу инбэлииттэр дьэ, оны кэрен хайыаххытын хөпту диэбит курдук. Холобура, эһи холобур курдук буоллаххыт дии. Оле, доруобай дьоннор билин эмиэ дьиэҕэ олорор дьоннор эмиэ Аа, улуустары кэрийэн дии. Аха, манна эмиэ гыддьар дьоннор бааллар. Ол дьоннор хамсатар гына. Дьиэҕэ Сөп, ити махтал интэриэһинэй баар этте дии. Холобура тигидик дьиэҕэ олорон бараннар олох дьиэлэртэн тахаларын кутунар дьоннор бааллар дии. Олорон хаалар. Олорон хаалар, ону инник туох булаалар ити психологический барьер булан хаалар, ону олору дьиэлэртэн таһаарар гына иһи маннык уже блин иһи туох дьоннор булахат, ону ааспыт дьоннор булахат, ону билигин олох кинилэргэ холобур буолаҕыт, ону хаһан эмэ чугас улуустарга тахсаҥҥыт көстүһүү оҥоруоххутун сөп дуо? Вот биһиэхэ ким да пока предлагает. Арай булана хайыктара маны чалха дьоннору маастаргытын иин ыллахатына иин дьэ автобуһунан бардыбыт дииллэр маны бороҕоҥҥо иин Ата эттэхтэринэ тон бириэмэлээх буоллахпына барабыт буолла. Онон барам. Бараҥҥыт була көссөөн көрдө мастер-класс көрдөрөн маннык дьэртине хөсөп, маннык дьэртине хөсөп, маннык кынаҕыт диэн. Өтөн хим бир ыйытыылары элбэх буолла. Иһи киэҥ хиринэ хадьар дьоҥҥо ыйытыылары элбэх буолла. Онно кинилэр буолана биир дьиэҕэ олороллор туох этэргэ дэриэбинэлэртэн да таххабат. Этэргэ маҕаһыыҥҥа да барбачыннар бааллар. Нар дьоннорун ийэлэрин аҕаларын ыытар дьоннор. Онон ону дьоннорго иһитин тэккэсэтэхтэрин даҕаны аһыллалар булла. Онно эһиги кинилэргэ эрэл кыымын уматаҕыт була. Онон маннык эһигини үчүгэй туһаныахха наада дии саныыбын мен. Маннык уонна иһи туһунан элбэх маны биэриилэри көрдөрөн, этэргэ Инстаграмҥа билиҥҥи интернет ситиминэн барытынан көрдөрөн, билин өссө маастаргытын толордоххутуна хайатахатына өссө инник хырдыахха наада эбит. Ити хаһыаттарынан, араас ити туохтарынан барытынан хырдыахха наада. Аха. Сөп, оттон Василий уонна Гаврил ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ барҕа махтал. Кырдьык улахан дьыаланы оҥоро сылдьаҕыт эһиги. Уонна кырдьык бу ыарахаттан чугуйбакка инники хотун хоту баран иһин уонна бэйэҕит тус толоххутугар уонна спортка даҕаны үрдүктэ үрдүк ситиһиилэр баҕарабыт. Уонна мин санаабар бу студияҕа өссө даҕаны көрсөрбүт буолуо. Уонна мин санаабар иһи бу хаҥа хаалан эрэр буолуохтаах. Хаам улахан итиилэргит инигитигэр буолуохтаах. Сөп. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн Аныгыскы эфиргэ эмиэ маннык курдук спорт чаҕылхай ыччаттарын эһиэхэ маннык судья аҕалыахпыт. Онон хас чэппиэр ахсын күнүс икки чаастан тайм-аут биэриини көрүн, биһигини кытта кэпсэтин, уонна бэйэҕит олоххутугар туһанын. Аныгыскы эфирдэгэр ылы.